Iyayi, pamene tatsimikiza kuti Ben Longwe ali ku Malawi konko, ameneyu ndithu ya wabweranso ndi nkhani, akuyankhula. Ndiyebe tikhale pomwepo kuti timvere kuti akuti chani. Ndikulandireni motama kuno ku University of Hard Knocks, ndipo ndifuna ndingogawana nanu ziwiri zimene tiyankhulane madzulo ano, ziwiri kapena zitatu. Chinthu choyamba, ndifuna ndikukumbutseni Amalawi kunena kuti inuyo pokhala Malawi ndinu anthu. Inuyo si zinyama, si mbuzi, si nkhosa, si ng'ombe, si abaka, si nkhuku iyayi, zimene mmawa uliwonse zimayenera kuti zisegulidwe zituluke, madzulo zisegulidwe zilowe. Zilibe ufulu woziwa kuti kodi nyumbamo muli zotani, mabajeti ndi otani, anthu akukhala bwanji. Ayi, inuyo ndinu anthu. Ndifa chona kuti pachifukwa chona kuti ndinu anthu, muli ndi constitution imene mumayendera mdziko mwanumo, mu community mwanumo. You have constitution. Constitution imeneyo ili ndi maufulu ena amene inuyo monga nzika za dziko lanulo mumayenera kuyendera. Imeneyo ndi ngati maso, mphuno, makutu. Muzimva, muziona, muzinunkhiza, muzidya. Zimenezozo zili mu constitution yanu. Monga anthu amene mmakhala pagulu, mmayenera kuyendera zimenezo. Koma constitution imene ili ndi ubwino ndi kuyipa kwake. Ubwino ndionena kuti inuyo Amalawi muli ndi ufulu odziwa zimene dziko lanu kapena mmene dziko lanu likuyendera. Zikafika pamenepa, palibe wa polisi, palibe judge, palibe lawyer, palibe attorney general, palibe army, palibe wina aliyense kapena mbusa, bishop, kashehe amene akhoza kukuyimitsani kuti musamadziwe mmene dziko lanulo likuyendera. Muli ndi ufulu ozindikira kapena odziwa ndi kufufuza mmene dziko lanulo likuyendera. Zikafika pamenepa, palibe radio station, palibe TV, palibe social media ene iliyonse imene ikupangani ba kukuletsani kuti musamakhale anthu ozindikira pa zimene zikuchitika mdziko lanu lino. Constitution yanu ya Malawi imakuwuzani kuti muli ndi ufulu to source of information, mmene dziko likuyendera, mmene chuma cha dziko chikuyendera. Zikafika pamenepo, palibe president, palibe nduna, palibe member of parliament, palibe wina aliyenseyo, speaker wa nyumba ya malamulo, amene akhoza kukuyimitsani kuti Amalawi musamadziwe zimene zikuchitika mdziko lanu. Uwu ndi ufulu waukulu kwambiri umene muli nawo kuchokera mu constitution yanu. Ngati simukugwiritsa ntchito ufulu umenewu, si vuto la wina aliyense, koma ndi vuto lanu monga nzika za dziko lino la Malawi. Mwina chifukwa chogona kwambiri, mwina chifukwa chona kuti mudafasa kwambiri, mwina chifukwa choti mwakhala mukuzinamiza kuti muli mu warm heart of Africa, nde mukuyenera kukhala loyal, anthu okonda mtendere ndi odekha. Ndifukwa chake zambiri zikuchitika mdziko muno, koma inuyo osadziwa kuti zikuyendera bwanji. For an instance, mu dziko muno tikuyenda opanda Anti-Corruption Bureau. Chifukwa tilibe Anti-Corruption Bureau, ngakhale a NEEF aja akuchita zilizonse zimene akufuna, chifukwa palibe oti akhoza kuwapanga audit, palibe amene akhoza kuwatengera ku court. Zambiri mdziko muno zakhota. Within 6 years imene takhala mdziko muno, zaka zimenezi, zinthu zambiri zakhota. Dziko lino latenga ngongole zambiri kuchokera kumayiko, kumabanki komanso kumabungwe osiyanasiyana, ngongole zambiri more than before, zona kuti ngongole zimenezo sitikuziwa kuti zidzabwezedwa mwa mtundu wanji. And ngongole zimenezo zikupitirirabe kusaukitsa dziko lino. Dziko likhala osauka, katundu azakhala odula, ndipo imfa za anthu ambiri zakhala zikuchitika chifukwa cha umphawi. Zimenezozo mukuyenera kuti mudziwe, simply because we don't have the powers to our rights, maufulu amene tili nawo okuti tizidziwa kuti apa zikuyenda bwanji, account number one ikuyenda bwanji, kodi uku zikuyenda bwanji, apa zikukhala bwanji. Tikulephera kuti tipange penetrate. Ineyo mauno, Charles Ben Longwe, ndati ndikudzutseni kutulo Amalawi, kuna kuti mudzuke. Ndipo tisanafike ku zisankho, tikuyenera kuti tidziwe kuna kuti dziko lathuli ndi ulamuliro wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera tayenda bwanji ku nkhani ya ma finances, ku nkhani ya economy, ngongole zimene zakhala zikutengedwa mdziko muno, ma institutions amene sadayende bwino mdziko muno, ma institutions amene agwiritsidwa ntchito kwambiri ndi president kuposa anthu. Tiyaone, tiyawunikire kuti zayenda bwanji zimenezo, because this is our constitutional right. Tili ndi ufulu mdziko muno umene sitingaletsedwe. Tili ndi ufulu wompanga audit ngakhale attorney general. Tili ndi ufulu wompanga audit ngakhale wina aliyense mdziko muno, office yake, institution ina iliyonse, kuna kuti tipange audit, tione kuti awa ayendesa bwanji dziko lino mosaopsezedwa ndi wina aliyense. Mmene iwo akuzimvera kuti ali ndi maufulu ambiri ophinja anthu mdziko muno, ali ndi maufulu ambiri ophinja zipani zina ndi azisogoleri ena mdziko muno, ifenso tili ndi ufulu ofufuza kuti kodi awawa tayenda nawo bwanji mdziko lino pa zaka zimene tayenda nazozi. Namba 2, ndiona kuti kandi namba 3 imeneyo, tiyenera kuti tifufuze kunena kuti kodi constitution yathu ikutiuza zotani in a democratic country like this one, kuna kuti kodi mtsogoleri kapena ma members of parliament akuyenera kukhala nthawi yayitali bwanji ali pa utsogoleripo, ali pa mpandopo? Kodi ndi zoona kuna kuti mtsogoleri akuyenera kuti aonjezeredwe miyezi cha zaka zake zitatha? We need to go into our constitution and see somewhere pamene ifeyo tikhoza kukhala defended ndi constitution yathuyo, and we have to use that corner, that piece of right, kuna kuti tidziwe kuna kuti dziko likuyenda bwanji. Mdziko muno tili ndi ma magistrate court, tili ndi ma high court, tili ndi supreme court, tili ndi constitutional court, komanso dziko lapansi lino tili ndi International Criminal Court, kumene ifeyo tili ndi ufulu opita ndikunena kuti akutiphinja pa maufulu athu awa amene ife tili nawo mdzikomo. Tikafikapo sitikuyendera za America, tikuyendera za dziko lathu lino la Malawi. Ndiye tikuyenera kuti tifufuzane mdziko muno kuna kuti kodi malamulo enawa amene akugwiritsidwa ntchito mdziko muno ndi malamulo a mtundu wanji, ndi ena amene afuna kubukawa ndi malamulo a mtundu wanji? Kodi president akuyenera kukhala kwa nthawi yayitali bwanji? Nanga chuma cha dziko lino ndi ngongole zimene zakhala zikutengedwa zakhala zikugwiritsidwa ntchito mu njira ya mtundu wanji mdziko muno? Zonsezo, when we pile them together, ndiye kuti tikuyenera kuti tiwunikirane bwinobwino tisanafike ku zisankho. Zikafika pamenepo, ndifuna ndikuwuzeni Amalawi, ikhala head on, head on. Amene ali ready kuna kuti I want to join Charles Ben Longwe, I told you ndili mdziko muno, ndipo namba yanga ndi yomwe ija, 0980 752284, ndi namba yanga ine imene ndimagwiritsa ntchito. Ndiyibwerezenso, 0980 752284. Mundipeza menepo, kandi pa WhatsApp, kandi direct call, mundipeza pamenepo. Mukaona kuna kuti sindili pa line, ndiye kuti mwina foni yanga yazima pa zifukwa zina. Komano I want to assure you Amalawi kuna kuti simungayende mdziko muno kwa zaka 6 ngati mbuzi, simungayende mdziko muno kwa zaka 6 ngati ng'ombe kapena nkhosa kapena nkhuku kapena abaka kapena nsomba. Olo nsomba zimadziwa weather condition, yona kuti panopo weather sili bwino, tipite pansi tikabisale, panopo tipite mwamba chifukwa mukutenthera. Zimadziwa, zili ndi ma rights. Mnyanja muja nsomba zili ndi ma rights. Nkhuku zimene zimadziwa una kuti this time ndiona kuti tikalowe muchikutu, zimakhala ndi ma rights. Ife Amalawi tingolowa, tingotuluka, tingolowa, tingotuluka. Tilibe ufulu oyankhula chifukwa chona kuti pali mtundu wa anthu ena ake kapena pali anthu ena ake amene atenga mphamvu zambiri ndi kuyikhalira constitution ija kuti ngakhale muli ndi maufulu, koma apa pokha simugundapo. Ine Ben Longwe ndifuna ndikuwuzeni, maso a ine, mphamvu za ine ndi constitution. Ndiyankhenso mafunso ena amene anthu ena akumanena kuti a ndala uyu amabalalika kwambiri, kulu uyu amabalalika kwambiri, tamuoneni pompano pompano amapanga za MCP, pompano pompano tamuoneni watembenuka. Ndifuna ndikuwuzeni, Yesu Khristu, Yesu Khristu anakhala zaka 33 ndi hafu pa dziko pano asanapite kumwamba. Koma listen, Pamene anali pa dziko pano, anali bwenzi, amadya ndi ochimwa, analinso bwenzi la ochimwa, ndipo anafera ochimwawo last minute. Akuyenda nawo, akuyenda nawo, kuyenda nawo, kumacheza nawo kulikonse, kokachita ma miracle ali nawo, ali kuphiri ali nawo. Mwanimvesesa? Kaya ali m'manyumba mwawo, kukacheza nawo, koma kukafera, anakafera last minute. I want you to quote that one. Mmene ndimamenyera nkhondo zanga, inuyo simungadziwe. Mmene mmamenyera nkhondo zanu is none of my business. Remember kunena kuti common sense is the best school ever in this world. Palibe skulu imene imaposa common sense mdziko, dziko lonse lapansi lino. There is no school that surpasses common sense. So I use common sense in Charles Ben Longwe. Komanso minding your business is the best business ever in this world, and it has benefited a lot of business tycoons and a lot of people. They have become rich because of this business, minding your business. Mudziwe zimenezo. How I fight my battles is none of your business. It is my business mmene ndimamenyera nkhondo yanga. Mwanimvesesa? The very same Jesus Christ anayenda ndi Judas Iscariot kwa zaka 3.5, akuyenda naye ndikuzamutemberera last minute. Chimene chocho nde muchidziwe. So mamenyedwe a nkhondo amagwiritsidwa ntchito ndi mmene omenya nkhondoyo akuidziwira nkhondoyo. Ine sindimenya nkhondo za mchigulugulu, sindimenya nkhondo zopangidwa directed ndi wina aliyense ayi, kapena gulu lina lake la WhatsApp. It's none of my business mmene mmamenyera nkhondo zanu. Ine I don't know how you fight for your freedom. I don't know, it's none of my business. But what I know, ndiona kuti dziko lino lili pamoto ndipo lidakali pamoto. Magulu ana WhatsApp muli nawo be, mukukambira nabe, koma palibe chilichonse chimene mwachiphula mdziko muno. So if I fight for this country, I have my own way of doing that, chifukwa chona kuti I use my common sense, which is my best school ever mudziko muno. I mind my business, which is the best business ever in this world. Mudziwe zimenezo. Nde ndifuna ndikudziwitseni kuna kuti, ningochita mobwereza kuna kuti Yesu Khristu amadya ndi ochimwa, anali bwenzi la mahule, ama anali bwenzi la anthu ochimwa, koma kukafera, anafera last minute. Mwanimvesa amenepo? Anakafera last minute. Judas Iscariot amayenda naye, nkumadya naye mbali imodzi, mpaka na Last Supper, ndikukamtemberera last minute. That's it. That's how he fought his battles, ndimene anamenyera nkhondo. Anakhala pa dziko pano 33 years and a half, koma anakalanda zifungulo za imfa ndi hade atayikidwa m'manda. Podzuka, anadzuka ndi zifungulo za imfa ndi hade last minute. Mabwana, nde tikamamenya nkhondoyi, aliyense azimenya amene akuidziwira kumenya nkhondoyi. Sikukhala ndi mabero 20 thumba ndiye kuti munthu akumenya ufulu wa anthu ayi. Ndifuna ndikuuze zimenezo, ndikukanireni pano. Mwanimvesesa? So what I'm trying to say here, ndiona kuti inuyo Amalawi muli ndi ufulu oziwa zimene dziko lanu likuchita ndi mmene likuyendera, rather than kungokhala pa social media pano, tizingoyankhula, tizingoyankhula, zinthu zikupotoka, zikupindika, zikutani. Now I want to ask you kunena kuti pamene tikufuna kuchita head on ndi boma lathuli, fa boma li ndi lathu la ife, tidasankha Chakwera ndife. Achakwera, a Dr Chakwera, sangakhale superior, sangakhale Mulungu wathu mdziko muno pamene owasankhawo anali. Mulungu sasankhidwa ndi munthu. Mudziwe zimenezo. Mulungu sasankhidwa ndi munthu. Ngati Achakwera tidasankha ife kukhala mtsogoleri, si Mulungu wathu ona kuti ifeyo dziko lonseli tikhale njenjenje kumaopa chifukwa kuti a Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi president wa dziko lino. Tidasankha ndife pa 23 June 2020, zaka 5 zapitazo. Mudziwe zimenezo. Chimenecho chomuchidziwe. Sanabwere mu dziko muno ndi nkhondo, ndi mfuti, ndi zipolopolo kuzalanda ayi. Tinachita kusankha. Ndefo tinasankha, si Mulungu wathu iyayi. Sitidasankhe kuti Achakwera akhale Mulungu wathu mdziko muno. Tidasankha kuti azititsogolera. Ndengati utsogoleriwo ukukanika, ife tili ndi ufulu okhala ndi mafunso pa utsogoleri wawo, owapanga audit pa utsogoleri wawo. Ndipo Achakwera sangatiuze ife kuna kuti you guys cannot audit me in this country. We need to audit. NEEF ipangidwe audit. Anti-Corruption Bureau ifufuzidwe, ma institutions ambiri aboma afufuzidwe, Treasury ifufuzidwe tisanafike kuzisankho. Tipitenso ku Constitutional Court, tikapange verify kuti kodi malamulo amene tikuyendera ife mdziko muno ndi malamulo ati? Ifa zikuoneka ngati kuti chitengere na Dr Lazarus McCarthy Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko lino, malamulo ambiri asintha. Mtsogoleri akulamulira kwa zaka 5 ndi miyezi, zimene zikuchokera pati? Secondary, ma members of parliament akukhala mparliament kwa zaka 6 ndi miyezi, zimene zikuchokera pati? We need to go to court, ku Constitutional Court, akapange verify zimenezi. Ine Ben Longwe ndakonzeka to file in ma files amenewo. Amene mukuona kuna kuti you can assist, you can stand with me kuna kuti tiye tipange is technically, ine Charles Ben Longwe am available. Remember, ndinanena kuna kuti ndakonzeka kukalowa ndende ina iliyonse, koma chilungamo chiyende ngati madzi. Nkhani imene tikambirane madzulo pano, chifukwa ndibwera mwatsatanetsatane, chifukwa pa ndikuona kuti battery langa likupita, nde ndisalongosole zinthu zambiri, koma tikambirane mwatsatanetsatane. Sitingakhale mdziko lokhala lathu ngati mbuzi, tizigona ndi njala. Fertilizers tikuona kuti ali kuti, zinthu zikungokwera, zikungodula every day, kuti chifukwa choti kachani izimezozo is none of our business. Mmene aChakwera amatenga boma lino, mmene amatipanga convince kuti ati avotere, amati akuzalikonza dziko lino. Dziko lino malo mokonzedwa lawonongeka, ndipo tili ndi ngongole zambiri zoopsa mdziko muno. Musazitenge ngati zamasewera, zama joke zimene Ben Longwe akuyankhula pano. This is a very serious business imene ndikuwuzani pano. Ngati sitikukonza zinthu pano, sitizazikonza zinthuzo pa 16 September 2025. If we don't fix our problems as a country now, we're not gonna fix our problems on the 16th of September 2025. The time is now. Yona kuti tikonze dziko lathu lino. Achakwera kumene aliko ku State House iko, anyamata ometa mbaliwo ndi onse wazungulira amene akhala kuwazungulira ndi kuwauza mabodza, adziwe kunena kuti we are taking our government responsible from now before 16th of September 2025. Dziko lino tikuyenera kuti tilowe deep, tiunikirane, tione kuti waba ndi ndani, ndipo zapita kuti, zidagwira ntchito yanji, chifukwa chani tikuphinjidwa dziko lokhala lathu. Dziko li ndi la democracy, si la chipani chimodzi. Ndilekeze pamenepo. Munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Madzulo ano tikumanenso. Thank you very much. God bless you. Bless you. I'm saying bless you. You must be blessed as a country. Be blessed. Amalawi, simunachimwire kumwamba, simunachimwire munthu. Mwanimvesesa? Anthu ena ndi amene akukuchimwirani, ndifake mukulira, mukuvutika. Mulungu wanu ndi Mulungu wabwino, wachikondi, okoma mtima, amakhuluka, ndipo iyeyo amakufunirani zabwino nthawi zonse. Mwayiona? Koma anthu ena ake akukuchimwirani, ndi amene akukuchimwirani, head on, head on. Munali ndine Ben Longwe. God bless you. God bless you. God bless you.